Stone Free is een classic rock duo bestaande uit gitarist Hans Domefček en zanger-bassist Ray Fiala. Ray Fiala kon er helaas niet zijn wegens corona, maar drummer Peter Steegs is daarvoor in de plaats gekomen. En het was heel erg mooi. Well, she's walking through the clouds with a circus mind running wild. Butterflies and moonbeams and zebras and a fairy tale. That's all she ever thinks about. Riding with the wind. Love when I'm sad, when I'm sad. She comes down to me with 1,000 smiles. She gives it to me free. It's alright, she said. Take anything you want from me. Anything, oh yeah. Fly high, little wind. Thank you. Janna Hutgens maakte ooit deel uit van het duo Two Matter, maar treedt tegenwoordig ook solo op. Met Two Matter heeft ze al eens een sessie bij ons gedaan. Ja. Bij Jeroen Arons in de winkel. Nu stond ze in de Oefenbunker, helemaal alleen. Er zou een gitarist mee zijn gekomen, maar die moest helaas afzeggen. En ze deed het fantastisch. Perfect. Ja. Don't even know how we got this far. What happened that made us lose who we are? Sometimes I need a shoulder to cry on. That doesn't mean that I'm not strong. The
changing, the colors are fading. The memories we have is what keeps us aching. Looking back at the person I was before, and then I realize I'm not the same anymore. But you know who I am. Oh, yeah, you know who I am. I know that I must let it go, and I know that I shouldn't show the feelings deep inside of me and the way that I see the world and all that's happening. No one really knows what life can bring. The seasons are changing, the colors are fading. The memories we have is what keeps us aching. Looking back at the person I was before, and then I realize I'm not the same anymore. But you know who I am. Oh, the seasons are changing, the colors are fading. The memories we have is what keeps us aching. Looking back at the person I was before, and then I realize I'm not the same anymore. But you know who I am. Oh. De laatste RTVP Live Sessie die we afgelopen seizoen opnamen, was er een met Janna Hutgens. En dat was geen live act, Janna is een DJ. Ja, klopt. Helaas kon er geen publiek bij zijn, maar ze had wel haar eigen danseressen meegenomen. Ja, dus werd toch nog echt een heel swingende optreden. Een waar feest. Ja.